No puedes hacerme esto. Sofía. ¿Cómo pudiste esconderlo todo este tiempo? Mi voz se quebró como un cristal bajo el peso de la traición. Mientras el eco de mis palabras rebotaba en las paredes del viejo café de Valencia. Ella se giró. Sus ojos cafés. Esos ojos que siempre habían sido mi refugio. Ahora nublados por el secreto que acababa de destapar. Y en ese instante, el aroma a café tostado se mezcló con el sal de mis lágrimas, recordándome que el amor, en esta ciudad de naranjos y pasiones contenidas, siempre florece en silencio hasta que explota como una tormenta en el Mediterráneo. Me llamo Elena. Y Valencia siempre ha sido mi hogar. Ese laberinto de calles empedradas donde el sol besa las azoteas de tejas rojas y el viento del mar susurra secretos en las orejas de los enamorados. Nací aquí, en el corazón del barrio del Carmen, donde las fiestas de las fallas encienden la noche con fuegos artificiales que parecen promesas rotas. Mi hermana mayor, Sofía, es 3 años mayor que yo, a sus 32. Ella es la fuerza tranquila de nuestra familia. La que se encarga de todo desde que nuestra madre nos dejó solas con un puñado de recuerdos y una herencia de deudas que aún pagamos a plazos. Sofía trabaja como profesora de literatura en un instituto cerca del Mercado Central, donde enseña a adolescentes rebeldes sobre Cervantes y las pasiones contenidas de los personajes de Lorca. Yo, en cambio, soy la soñadora, la que dibuja mapas imaginarios en las servilletas de los cafés, soñando con escapar a algún rincón de Andalucía donde el flamenco cure las heridas del alma. Todo comenzó hace 1 año, en aquel café diminuto llamado El Susurro del Turia, escondido en una placita sombreada por plátanos centenarios junto al antiguo cauce del río. Sofía lo descubrió por casualidad, huyendo de una tormenta de verano que dejó las calles inundadas de pétalos de naranjo. Es como un abrazo en medio del caos, me dijo esa noche, con los ojos brillantes y el cabello aún húmedo pegado a la frente. Yo no le di importancia entonces, mi hermana siempre ha sido de encontrar refugios en los lugares más inesperados. Pero pronto, ese café se convirtió en su santuario. Y la gerente, Carmen, en su confidente inesperada. Carmen tenía 32 años también, pero parecía llevar el peso de un siglo en sus hombros esbeltos. Alta, con el cabello castaño corto que enmarcaba un rostro angular marcado por una cicatriz sutil en la ceja izquierda, herencia de una caída en bicicleta durante las fiestas de San José. Según contaría después, vestía siempre con una elegancia sencilla, camisas de lino arremangadas y faldas que rozaban las rodillas. Como si el calor valenciano la obligara a equilibrar la formalidad con la libertad. Sus ojos, de un verde oliva que recordaba los huertos de la Albufera, tenían una profundidad que hacía que uno se sintiera visto. Realmente visto. Por primera vez. Era la dueña del café desde que su padre, un viejo republicano exiliado que había regresado de Francia con recetas de pasteles y un corazón herido, se lo legara antes de morir. Carmen lo dirigía con mano firme pero gentil, sirviendo cafés con leche espumosos y croissants recién horneados a los habituales, artistas bohemios, abuelas chismosas y turistas perdidos en el mapa de la ciudad. Al principio, su amistad fue inocente, como el roce de las hojas en una brisa de marzo. Sofía empezó a ir allí todas las tardes después de clases, con un libro de poesía bajo el brazo. García Lorca. Siempre Lorca, con sus amores prohibidos y sus duendes del deseo. Se sentaba en la mesa del rincón, junto a la ventana que daba al jardín interior, donde las bugambillas trepaban como venas púrpuras. Carmen la notaba de inmediato, le llevaba un cortado sin que se lo pidiera, con una sonrisa que era mitad saludo, mitad invitación a quedarse un poco más. Para la poeta de ojos cansados, decía,
dejando la taza con un gesto que hacía que el vapor se enredara en el aire como un secreto compartido. Yo las vi por primera vez juntas un domingo de Pascua, cuando el sol de Valencia pintaba de oro las cúpulas de la catedral. Sofía me había arrastrado al café después de misa, ella, agnóstica empedernida, solo iba por la tradición familiar. Y allí estaba Carmen, limpiando la barra con un trapo que olía a limón y canela. Elena. Esta es Carmen, la reina de este reino de cafeína, presentó Sofía, con una risa que no le oía desde la muerte de mamá. Carmen extendió la mano, su palma cálida y callosa por el trabajo, y me miró con esa intensidad que después aprendería a temer y a envidiar. Encantada. Tu hermana habla tanto de ti que siento que ya te conozco. Dibujante. ¿Verdad? ¿Me harías un retrato algún día? Su voz era ronca, con el acento valenciano puro, arrastrando las erres como olas en la playa de la Malvarrosa. Desde ese día, las visitas se volvieron ritual. Yo las acompañaba a veces, sentada en una silla coja junto a ellas, escuchando cómo Sofía desgranaba sus días, los alumnos que odiaban bodas de sangre. Las noches en que el insomnio la devoraba con recuerdos de un novio fugaz que la dejó por una vida en Madrid. Carmen escuchaba en silencio, asintiendo con la cabeza, sus dedos tamborileando en la mesa de madera gastada. El amor es como el paella, se cocina lento, con ingredientes que duelen al principio, respondía ella, sirviendo una ronda de horchatas heladas. Y Sofía reía. Un sonido cristalino que llenaba el café como el tañido de las campanas de la basílica. Pero yo veía lo que ellas no decían. En las miradas que se prolongaban un segundo de más. En el roce accidental de los dedos al pasar el azúcar. En el modo en que Carmen se inclinaba un poco hacia Sofía cuando el local se vaciaba. Era sutil, como el perfume de jazmín que flotaba desde el patio trasero. Pero innegable. Mi hermana, que siempre había sido la heterosexual de manual, con sus exnovios y sus sueños de boda en la playa, empezaba a florecer de una forma que no entendía. O quizás sí lo entendía. Y por eso callaba. Los meses pasaron envueltos en el calor pegajoso del verano valenciano. Las fallas llegaron y se fueron, dejando un reguero de pólvora y cenizas en el aire. Sofía y Carmen se volvieron inseparables fuera del café, paseos por el jardín del Turia, donde el río seco se convertía en un río de bicicletas y risas, tardes en la lonja de la Seda, admirando los techos góticos mientras hablaban de sueños rotos. Carmen es como una hermana para mí, me confesó Sofía una noche, mientras compartíamos una tortilla de patatas en casa, con la televisión murmurando un partido del Valencia CF de fondo. Pero sus mejillas se sonrojaron. Y desvié la mirada, fingiendo interés en el plato. Sabía que mentía. O al menos, que se mentía a sí misma. La primera grieta apareció en otoño, cuando las hojas de los plátanos cubrieron las aceras como un manto de advertencias. Carmen nos invitó a una cena en su piso. Un ático modesto en el Rus Safa, lleno de libros apilados y plantas que trepaban por las paredes blancas. Nada formal. Solo paella y vino de la tierra, dijo por teléfono, con esa voz que hacía que el corazón se acelerara. Llegamos con una botella de moscatel y flores robadas del mercado. El lugar olía a azafrán y marisco. Y Carmen, con un delantal atado a la cintura, nos recibió con abrazos que duraron demasiado. Cenamos en la terraza, bajo un cielo estrellado que parecía conspirar con nosotras. Hablamos de todo, de la abuela de Carmen, que había luchado en la guerra civil cosiendo uniformes para las milicianas, de la madre de Sofía,
que coleccionaba postales de Andalucía sin nunca viajar allí. Pero entonces, en un momento de silencio, Carmen sacó una caja vieja de madera, forrada de terciopelo raído. Esto era de mi madre, murmuró, abriéndola para revelar un collar de perlas falsas y una foto descolorida, dos mujeres jóvenes. De los años 50. Abrazadas en una playa de Valencia. Con faldas hasta la rodilla y sonrisas desafiantes. Eran amantes. En una época en que eso significaba el exilio o peor. Mi abuela las separó. Y mi madre nunca se recuperó. Su voz tembló. Y por primera vez vi lágrimas en esos ojos verdes. Sofía extendió la mano, cubriendo la de Carmen con la suya. Un gesto tan tierno que el aire se espesó. Yo me excusé para ir al baño, sintiendo un nudo en el estómago. ¿Qué estaba pasando aquí? ¿Era solo empatía? ¿O algo más profundo? ¿Algo que mi hermana ni siquiera se atrevía a nombrar? Esa noche, de regreso a casa en el tranvía que traqueteaba por las vías húmedas, Sofía estaba callada, mirando por la ventana las luces borrosas del Puente de las Flores. Es increíble lo que ha vivido Carmen, susurró al fin. Tanta fuerza. Tanta soledad. Yo asentí. Pero en mi mente giraban preguntas como las ruedas del tranvía, ¿y tú? Sofía. ¿Qué sientes realmente? No pregunté. En las familias valencianas, como en las novelas de Pardo Bazán, algunos secretos se guardan como reliquias, hasta que el tiempo los rompe. La amistad se profundizó con el invierno. Nieve rara en Valencia, pero suficiente para que el café se llenara de clientes buscando calor. Carmen empezó a cerrar temprano algunos días. Y las tres salíamos a caminar por la playa de la Patacona, envueltas en bufandas y abrigos que olían a lana húmeda. Hablábamos de libros. Sofía prestaba a Carmen ediciones mañoseadas de La casa de Bernarda Alba. Y Carmen respondía con novelas de Almudena Grandes sobre amores prohibidos en la posguerra. Yo era la testigo silenciosa, la que reía de sus chistes y dibujaba caricaturas en la arena mojada. Pero notaba cómo Sofía buscaba excusas para tocar el brazo de Carmen. Cómo sus risas se sincronizaban como las olas. Un día de enero, gris y lluvioso. Todo cambió. Llegué al café empapada, buscando refugio de una discusión con mi jefe en la galería de arte donde trabajaba. Sofía ya estaba allí, sentada con Carmen en la mesa del fondo, sus cabezas inclinadas sobre un cuaderno compartido. Dibujaban, o al menos, Carmen garabateaba, y Sofía corregía con trazos suaves. Al verme, Sofía se levantó de un salto. Elena, ¿qué te pasa? La abracé, sollozando contra su hombro. Y ella me llevó a la barra, donde Carmen preparó un chocolate caliente sin preguntar. Mientras bebía, entre sorbos amargos, conté mi historia, el despido inminente, la exposición cancelada, el novio que me había dejado por una colega más ambiciosa. Carmen escuchó, sus ojos fijos en mí con esa empatía que desarmaba. La vida en Valencia es como el río Turia, seco por fuera, pero lleno de corrientes subterráneas que te arrastran si no sabes nadar. Dijo al fin. Sofía me apretó la mano, pero su mirada se desviaba hacia Carmen. Y en ese momento lo supe, mi hermana estaba cayendo. O ya había caído. En un amor que no podía nombrar. Esa noche, en casa, Sofía me confesó lo primero. Siento algo por ella. Elena. No sé qué es, pero me asusta. Sus palabras fueron un susurro en la cocina.
bajo la luz amarilla de la bombilla que parpadeaba. Yo la miré. Mi hermana, con su cabello recogido en un moño deshecho y ojeras que delataban noches en vela. ¿Amor? Pregunté. Y ella negó con la cabeza. Pero sus ojos decían lo contrario. Es más que amistad. Pero, ¿y si la arruino todo? Ella ha sufrido tanto. ¿Y yo? ¿Qué soy yo para ella? La abracé entonces, sintiendo el latido acelerado de su corazón contra el mío. En ese momento, juré protegerla, como ella siempre me había protegido a mí. Pero los secretos, como las fallas, arden lento antes de estallar. La primavera irrumpió en Valencia como un amante impaciente, naranjos en flor perfumando las calles del centro. Procesiones de Semana Santa con pasos de vírgenes que lloraban lágrimas de cera. Y el mar de la Malvarrosa despertando con espuma blanca bajo un sol que quemaba la piel. Sofía y Carmen se volvieron sombras inseparables. Pero su cercanía era un baile delicado, lleno de pasos no dados y miradas que se esquivaban. Yo las observaba desde la periferia, como una pintora que esboza un lienzo sin atreverse a colorearlo. El café, el susurro del Turia, era ahora nuestro eje. Un lugar donde el tiempo se dilataba entre tazas de café, solo y conversaciones que rozaban lo prohibido. Una tarde de abril. Durante la feria de abril, aunque en Valencia la celebramos a nuestra manera. Con paellas al aire libre y sevillanas bailadas en plazas improvisadas. Carmen nos invitó a su piso de nuevo. Esta vez, solo ellas dos, yo tenía una cita con un lienzo en blanco y una botella de vino tinto. Ve, Elena. Disfruta. Yo estaré bien, insistió Sofía. Pero su voz temblaba como las hojas de los olivos en el viento. Las dejé en la puerta, con Carmen riendo por algo que Sofía había dicho. Su mano en la cintura de mi hermana por un instante demasiado largo. Regresé tarde. Pasada la medianoche. Con el Rusafa bullendo de música y risas etílicas. El piso de Sofía estaba vacío, ella había dejado una nota: me quedo en casa de Carmen. No te preocupes. Te quiero. El corazón me dio un vuelco. No era la primera vez que se quedaban hasta tarde hablando. Pero algo en esa nota, la caligrafía apresurada. El te quiero como un talismán, me inquietó. Llamé su móvil, sonó en la oscuridad de la sala. Olvidado en la mesa. Esperé, fumando un cigarrillo en el balcón que daba a la calle empedrada. Viendo cómo las farolas proyectaban sombras largas como dedos acusadores. Sofía llegó al amanecer. Con el cabello revuelto y los labios hinchados por el frío, o eso me dije. Hablamos toda la noche. Murmuró, evitando mis ojos mientras se preparaba un café en la cocina. ¿De qué?, pregunté, fingiendo casualidad al pelar una naranja cuya piel se enroscaba como una serpiente. De todo. De su pasado. Del mío. Carmen. Ella entiende lo que es sentirse sola en una multitud. Se sentó a la mesa. Y por un segundo, apoyó la cabeza en mis rodillas. Como cuando éramos niñas y temíamos las tormentas. Elena. ¿Crees que el amor puede ser así? Silencioso. Pero inevitable. Sus palabras fueron un puente tendido sobre un abismo. Y yo lo crucé con cuidado. Si es real. Sí. Pero ten cuidado. Hermana. Valencia es cruel con los amores que no encajan en sus moldes. No supe entonces que esa noche había sido el umbral. Carmen y Sofía habían cruzado la línea invisible, un beso robado en la terraza. Bajo la luna que se reflejaba en los charcos de lluvia reciente. No fue apasionado.
Me contaría después Sofía en confidencias rotas, fue tierno. Como el roce de dos alas de mariposa. Pero suficiente para desatar un torrente. Sus labios sabían a sal y a promesas. Susurró mi hermana una semana más tarde. En un parque del Turia donde los patos nadaban en estanques artificiales. Estábamos sentadas en un banco de hierro forjado. Con helados de horchata derritiéndose en nuestras manos. Pero, ¿y si es un error? Tengo 32 años. Elena. Siempre pensé que me casaría con un hombre. Tendría hijos. Una vida normal en esta ciudad que nos vio nacer. Sus dudas eran las mías también. Amplificadas por el eco de nuestra educación católica laxa pero persistente, misas dominicales en la parroquia de San Valero. Donde el cura hablaba de pecados veniales y amores castos. En Valencia. La homofobia no siempre grita, susurra en las miradas de los vecinos. En los chismes del mercado central. En las familias que cierran puertas a hijas pecadoras. Sofía lo sabía, Carmen lo encarnaba en su cicatriz invisible. La de una juventud marcada por rechazos y huidas. La relación floreció en secreto. Como las violetas que crecen en grietas de las murallas medievales. Se veían a hurtadillas, mañanas en la Albufera. Remando en barcas entre arrozales que susurraban con el viento, noches en el cine Rialto. Donde películas de Almodóvar las hacían llorar y reír a partes iguales. Carmen le escribía cartas, sí. Cartas en papel. Como en las novelas del 19. Dejándolas en el café con un sobresellado con cera roja. Mi Sofía. En tus ojos veo el Mediterráneo que me ahogó de niña y ahora me salva. Leía mi hermana en voz baja. Y sus mejillas se teñían de rosa. Yo era su confidente. El puente entre su felicidad robada y el mundo real. Las cubría, mentiras piadosas a tías curiosas. Excusas para ausencias prolongadas. Pero el peso crecía. Una noche de mayo. Durante la noche de San Juan, preparativos de hogueras en la playa. Con el aire cargado de humo y sal. Carmen me llamó llorando. Elena. No sé si puedo seguir. Tu hermana. Ella duda. Dice que su familia. La sociedad. Todo la aplastará. Su voz era un hilo frágil al teléfono. Y yo corrí al café. Encontrándola acurrucada en el suelo. Rodeada de tazas rotas. La abracé. Oliendo su perfume de lavanda y desesperación. Carmen. Sofía te ama. Pero el miedo es como el levante, sopla fuerte y ciega. Le conté anécdotas de Sofía niña. Vulnerable. Para recordarle que el amor verdadero remueve raíces profundas. Pero el conflicto latía debajo. Como un río subterráneo. Carmen tenía un secreto propio. Uno que había enterrado bajo capas de sonrisas y cafés perfectos. Su ex. Un hombre llamado Javier, arquitecto. Padre de su hija de 10 años que vivía con él en Barcelona. Había reaparecido. No por amor. Sino por custodia. Quiere llevarse a Lucía porque dice que soy inestable. Que mi vida en Valencia es un caos. Me confesó Carmen una tarde. Mientras barría el patio del café. Lucía. Con sus trenzas rubias y ojos verdes heredados. Visitaba los fines de semana. Y Carmen se convertía en madre león, paellas caseras. Cuentos antes de dormir. Paseos por el Oceanographic donde los delfines saltaban como sueños. Sofía lo supo por casualidad. En una cena improvisada. Javier apareció sin avisar. Con Lucía de la mano. Exigiendo hablar como adultos. La escena fue un torbellino, voces elevadas en el piso de Carmen. Platos que volaban al suelo.
Sofía testigo muda en la puerta. Tú no entiendes nada de mi vida. Gritó Carmen. Mientras Javier la acusaba de esa fase rara con mujeres, que arruinaría a su hija. Sofía huyó. Lágrimas surcando su rostro. Y me encontró en casa. Hecha un ovillo en el sofá. Es demasiado. Elena. Ella tiene una hija. Un pasado. ¿Qué soy yo en esto? ¿Una aventura? La comprensión llegó como un mazazo. Sofía se alejó. No por celos, sino por pánico. Dejó de ir al café. Ignoró las llamadas de Carmen. Se enterró en sus clases y en noches de insomnio con Lorca como único consuelo. Yo mediaba. Desesperada, hermana. El amor no es perfecto. Es como las fallas, quema. Pero renueva. Pero ella se cerraba. Construyendo murallas de dudas. Carmen. Meanwhile. Se hundía, el café olía a abandono. Las mesas vacías como heridas abiertas. El clímax estalló en junio. Con el calor sofocante que hace que Valencia parezca un horno. Una exposición mía en la galería, pinturas de mujeres entrelazadas en jardines valencianos, atrajo a la prensa local. Sofía vino. Orgullosa. Con Carmen a su lado por primera vez en semanas. Un armisticio frágil. Pero Javier estaba allí. Entre la multitud. Con Lucía aferrada a su pierna. Vio la foto en la pared, un retrato que yo había hecho de ellas dos. Riendo en la playa. Sin saber que capturaba su secreto. Esto es escandaloso. Rugió. Arrancando la foto y confrontando a Carmen frente a todos. Estás corrompiendo a nuestra hija con tus desviaciones. El caos fue inmediato, flashes de cámaras. Murmullos de la élite valenciana. Sofía pálida como un fantasma. Carmen se derrumbó. Lucía llorando en sus brazos. Sofía. En un arrebato de furia. Empujó a Javier. Déjala en paz. El amor no es un crimen. Pero el daño estaba hecho. La noticia corrió como reguero de pólvora, escándalo en galería, gerente de café implicada en romance lésbico. Amigas de la familia llamaron. Tías rezaron novenas. Y yo me sentí culpable. Mi arte convertido en arma. Sofía desapareció esa noche. Dejando una carta, no puedo destruirlo todo. Lo siento. Carmen. Lo siento. Elena. El mundo se resquebrajó. El verano de 2025 en Valencia fue el más cruel que recuerdo, olas de calor que derretían el asfalto del paseo marítimo. Turistas ahogándose en sudor bajo las sombrillas de la playa. Y un silencio ensordecedor en nuestra casa. Donde el eco de la ausencia de Sofía rebotaba como un reproche. Pasaron 2 semanas desde el escándalo. 2 semanas de llamadas ignoradas. De mensajes que se perdían en el éter digital. Carmen cerró el café por reformas. Pero yo sabía la verdad, se había encerrado en su piso. Velando por Lucía. Que ahora vivía con ella a tiempo completo tras una batalla legal que Javier había perdido por su propia arrogancia. La niña me salvó. Me dijo Carmen por teléfono. Su voz ronca por el llanto contenido. Pero Sofía. ¿Dónde está? La busqué por todos lados, el instituto. Vacío en vacaciones, la Albufera. Donde las barcas flotaban como fantasmas, incluso la catedral. Donde a veces se refugiaba en las capillas laterales. Murmurando plegarias a santos mudos. Al fin. La encontré en el extremo del Turia. En un banco olvidado bajo un puente de hierro oxidado. Con el cabello largo cayendo como una cortina sobre su rostro demacrado.
Estaba más delgada. Los ojos hundidos en ojeras que hablaban de noche sin sueño. Elena. Susurró al verme. Sin sorpresa. Como si me esperara. Me senté a su lado. El río seco crujiendo bajo nuestros pies con hojas secas. ¿Por qué huiste? Hermana. ¿Por miedo a los chismes? ¿A mamá? ¿Que ya no está para juzgarnos? Mis palabras fueron duras. Nacidas del dolor de verla así. Ella levantó la vista. Y en sus ojos vi el torbellino, culpa. Amor. Terror. No es solo eso. Javier tenía razón en una cosa, soy una cobarde. Siempre lo he sido. Crecí creyendo que el amor era lineal. Como las avenidas de la Gran Vía. Pero con Carmen. Es un laberinto. Elena. Y en el fondo. Tengo miedo de perderme. De perderte a ti. De perderlo todo por un sentimiento que la sociedad aún llama pecado en susurros. Hablamos durante horas. El sol poniente tiñendo el cielo de bermellón y púrpura. Como las túnicas de las falleras. Le conté de Carmen, cómo había perdido clientes por el escándalo. Como Lucía preguntaba por la tía Sofía con voz temblorosa. Como el café languidecía sin su luz. Ella te espera. Sofía. No con reproches. Sino con el corazón abierto. Como en esas novelas que enseñas, el amor vence al miedo. No al revés. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez en semanas. Me abrazó. Sollozando contra mi hombro. Ayúdame. Elena. No sé cómo volver. El reencuentro fue orquestado por mí. En el café. Una noche de finales de julio cuando la ciudad dormía bajo un bochorno opresivo. Abrí la puerta con mi llave, Carmen me la había dado en un gesto de confianza. Y encendí las luces tenues. Esas que proyectaban sombras suaves en las paredes de azulejos pintados a mano. Sofía esperó fuera. Nerviosa. Retorcía un pañuelo de seda que había pertenecido a mamá. La hice entrar. Y allí estaba Carmen. Detrás de la barra. Con un delantal limpio y una sonrisa tentativa que no llegaba a los ojos. Sofía. Dijo. Y su voz fue un puente tendido sobre el abismo. Se miraron en silencio. El aire cargado de palabras no dichas. Luego. Sofía avanzó. Y el abrazo fue como el estallido de una ola, intenso. Salado. Liberador. Perdóname. Murmuró Sofía contra el cabello de Carmen. No por amarte. Sino por tener miedo. Carmen la apartó suavemente. Captó su rostro con manos temblorosas. No hay nada que perdonar. Solo. No me dejes de nuevo. Y entonces. El beso, no robado esta vez. Sino reclamado. Bajo la luz dorada de las lámparas. Con el aroma a café envolviéndolas como una bendición. Pero los conflictos no se resuelven con besos en Valencia. Ciudad de pasiones y cicatrices. Javier apeló la custodia. Alegando influencias perjudiciales. Y el juicio fue un circo, abogados en corbatas tiesas. Testigos que mentían por lealtad familiar. Lucía dibujando corazones en el estrado para romper el corazón de todos. Sofía testificó. Su voz firme por primera vez, Carmen es la mejor madre que Lucía podría tener. Su amor no es un peligro, es un refugio. Yo hablé también. De la familia que habíamos construido las 3-4. Con Lucía. De cómo el amor lésbico no era aberración. Sino variación en el tapiz humano. Como los mosaicos de la lonja.
Ganamos. Por poco. Javier se marchó a Barcelona con la cola entre las piernas. Pero el daño perduraba, miradas en el mercado. Susurros en las procesiones. Sofía y Carmen decidieron mudarse juntas. Al piso de Rusafa. Con Lucía correteando entre libros y plantas. Yo las visité a menudo. Convirtiéndome en la tía excéntrica que pintaba murales en las paredes y contaba cuentos de duendes valencianos. No fue un final de cuento de hadas. Hubo noches de dudas. Cuando Sofía despertaba sudando por sueños de rechazo, mañanas en que Carmen revisaba el correo con temor a nuevas demandas. Pero el amor. Ese que floreció en silencio. Se fortaleció en la adversidad. Celebramos aniversarios discretos, una paella en la playa al amanecer. Un viaje a la Albufera donde soltaron linternas al cielo como promesas. Valencia. Con su mezcla de devoción y rebeldía. Las acogió a su manera, un cura progresista las bendijo en privado. Vecinas dejaron flores en la puerta del café reabierto. Hoy. Un año después. Camino por el Turia con ellas y Lucía. Que corre adelante persiguiendo mariposas. Sofía toma la mano de Carmen. Entrelazando dedos sin pudor. Y yo sonrío. Sintiendo el peso levantado. El amor no es ausencia de tormentas. Sino aprender a bailar bajo la lluvia. En esta ciudad de naranjos y secretos. Hemos encontrado nuestro ritmo, kitsch. Humano. Eterno. Y si alguien pregunta, diré que todo comenzó en un café. Con una amistad que se volvió amor. Y un silencio que, al romperse, cantó como el mar.